Coj peb saib tus no, txiv tij txaj toog, neb tus nyuj pham eeb no ntua tseem puv tas zog na neb tus nyuj. No nyob rau tiam sis no khaib no lawv tu zoo kawg nkaus li thiab kuj tseem puv kawg nkaus na. Tsom tus nyuj no ib teg ntxiv rau peb saib cov nyuj ej mas ntev ntev mam li cab tawm ib zaug rau peb pom xwb na tus no. Tus no yog ib tug nyuj paj vas nrau zoo kawg nkaus los li. Tshaj plaws phav luag sib luag zos no xwb ces yeej nrhiav khub nyuaj kawg nkaus thiab na. Tus no na yeej tsis tshua khub nrau thiab. Yog ib tug nyuj kub tau piaj heev yom, ho puas kub loj thiab ho kub caws thiab, nyuj txawj heev thiab no ces kuj yog ib tug nyuj uas nrhiav khub nyuaj kawg nkaus na nyob rau lub sij hawm no. Loj sib luag zos xwb ces kuj yog nrhiav tsis tshua laib kub kiag, tsis tshua muaj cov kav cug kiag na. No tam sim no lawv cab nyuj thiab zog lawm. Tus no zoo li yam li yog poob los rau Vias no nyuam qhuav yog nrau muaj 30 los li cas xwb thiab na tus no na. 30 los li cas xwb tab sis puav leej yeej tag nrho thiab puav leej nqa tag nrho na tus no na. Puav yeej nrau raug thiab puav yeej yeej tas du lug tib si. Yog li ntawd ntu no ces cov nyuj luag sib luag ces thiaj li muaj ntsis nrhiav khub nyuaj na tus no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas yig tsis tshua zoo na tus no. Yig zoo tab sis mas no tias lub yig nrab qaum nyob deb deb na. Lub yig nrab qaum nyob deb deb puag nram no ces cov neeg xaiv xaiv deb zog, cov neeg xaiv xaiv nyuj ces lawv tsis tshua nyiam. Tab sis mas cov no cov nrau tau nyiaj ho yog cov no no. Qhov mas pheej tias cov no nrau tau nyiaj tab sis cov yus no ho yog, no yog ib tug nrau tau nyiaj kawg nkaus no, nrau mam nyiaj kawg nkaus tus no. Nrau ua si los yeej nrau, yuav nyiaj los yeej tas li los na tus nyuj pham eeb no. Yog ib tug nyuj uas nrov kawg nkaus li na tus no. Nyob sab pham pem yeej nrau nqa zoo kawg nkaus lawm. Yuav los rau Vias no yeej tseem nqa zoo kawg nkaus npaum qub li thiab. Tso me no pub peb saib xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Coj peb mus tsom tus dawb tom no seb. Dawb no yog ib tug nyuj kuj zoo kiag tus dawb no. Tus no, tus nyuj vuab ntag. Ces ntev los kuv twb cwj tsis tau thiab os. Tab sis tseem nco ib sab kub pau sab kub tsa tseem yog qhov qub tab. Xij tus no yog yav tas los yog tus nyuj vuab muas no tus no na. Tus nyuj vuab muas tus nyuj dawb txawj tus yuav sab Noom Hej los thiab puas yog ne? Yog, yog tus nyuj Phab Khej nyob rau lub nroog Noom Hej, sab Phab Khej Noom Hej los na. Tus no yog ib tug yav tas nrau txawj kawg nkaus thiab tus no na. Tab sis tus no yog muab nrau txuj tas no nkaus yog xub tag no swb tus twg ne tsis qab ne. Tus no yog tus nyuj nqa kub zoo, nrau raug kub nqa zoo tas zog tus no sab xis na. Tus no yog tus nyuj txais tus no yog nws tsis yog cov nyuj tua mus tab sis cov nyuj txais zoo tas zog na. Lawv los ces nws txais zoo tas tas na tus no. Yog tus yeej muaj yeej muaj yeej muaj yeej xwb thiab, swb tib zaug nyob rau tim Xam Kej xwb thiab tus no. Nrau zog tag. Tus no yog swb, paj tag yog swb ees ne tus no yog. Swb ees ib zaug nyob rau tim npom Xam Kej na tus no. Tus ees kub vaj tus npawg kub vaj tus nyuj ees yog sab mus mauj los na. Swb tib khub ntawd xwb na. Dhau ntawd los ces yog nrau raug thiab nqa zoo tas zog, yeej yeej tas mus li xwb thiab na yom. Ces kawg nkaus li, tsis tau pom nrau li na. Tej los kuj cab tuaj thiaj khub no nrau thiab. Soj qab saib tom ntej mus seb kiab khub puas laib li cas dhau rau peb tau saib na. Cov phooj ywg nyiam nyuj sawv daws na, pha no yog pha, kuj tsis yog pha loj thiab, pha nrab na, pha no, pha nrab pha laib laib nrau ntag. No xwb na, cov peb saib no xwb tsis muaj nyuj nrau ces mus tsev na.